Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ARSA loiyóre, military loiyóre goto guzori giyé de macór mazé zargán tete sira sira hámla gorí hodún Mog bagire jahannamot foóñsai de, inor babode kessú report neeli aiccé Mogor midiyat. Yar baade hófnak dhahañt de honne gundai asé, yara tiyara hondila, itar babode kessú hóbor zanaiyum. Yar baade endila aró tinnán sairgán hóbor asé, Bangladecór mazé endila Ruáingar hátiyar dóre yar fati banibolla buliyóre beca beci uniform loiyóre Bangladecór hókumotor dóijje de, iín óite aró dhoila bodhoila hóbor asé. Taher aziya tarík óilde 1 tarík Epril 2026, aziya din óilde buidbar. Foila cúruttu ziyán niki hóbor asé de asé, yián óilde Mogor midiyar mazé leikké de motafek onoráre añí zanaiyum, inor babode kessú asól hákikot zanaiyum, mozar hóbor fúniso. Endila Mogor midiyar mazé leikké de, hóde 100, 250 háñsa háñsa hóde Arkanor mazé goto guzori giyé de macór mazé hóde háwaiya de zomini hámlar mazé military council ar kessú ARSA hámla gorí mari félaiye hoiyóre zanai 128 zon. Buijjó niya? Yar baade leikké de, detail leikké de eriya. Ze niki 128 zon jahannamot foóñsai diyé de asé, inor mazé 49 zon endila, in endila aró gali óiye de asé, in baade. Buijjó niya? Te ze niki kessú háwai hámla ar kessú drone loi maijjé de asé, yar baade ar kessú mine bomb loi, yar baade aró dhoilla borilla azza fazza hámla ókkol goijjé, yar baade ar kessú ARSA goijjé hoiyé. Buijjó né? Yar baade zin niki manúic ókkol háwai hámla goijjé de asé military council or torfóttu, buijjó né? Inor mazé bóle 124 zon jahannamot foóñsce military háwai hámla goijjé de inor mazé. Yar baade 36 zon háñsa háñse gali óiye. Yar baade endila ar háñt zon háñsa háñse endila drone ókkol loi eriba, buijjó né, bumor zoriya mani gali óiye. Yar baade endila ar dui zon mara giyé, só zon gali óiye, mine bumor zoriya ódode. Yar baade endila ar dui zon háñsa háñse ARSAr hámlar zoriya jahannamot giyé hoiyé. Toi ziyán niki ARSA ye hámla gorónor zoriya dui zon moijjé hoiyé de asé, dui ibar fisóttu duwa zero barai do. 200or uore Mog bagire jahannamot foóñsaiye goto macór mazé ARSA ye, buijjó niya? Eçé Mogor midiya ókkole inore kobi kabar Arkanor citizen hoó, kobi kabar awam public hoó ya, buijjó né? Te ehón hotá edde, ebe goto macór mazé de uggúa deikkó, Idga ARSAr torfóttu zibá niki video bair goijjé de asé, truck baiye bóri óre maijjé de dezen dezen jahannamot, in baade aró oinno oinno sira gorí óre maijjé de zin niki asé, buijjó né? Total ARSAr torfóttu elan goijjé de motafek 200or uore Mog bagire jahannamot foóñsaiye. Buijjó niya? Toi Moge dui zon hoó de eriya, buijjó né? In kobi kabar citizen hoó Arkanor, ar kessú kabar awam public hoó nira ari. Hári zane bok. Toi yar baade zin niki hámla ókkol goródde asé, inor zoriya hóde awam public ókkol hóde beca beci dhorot hófor mazé asé kiyólla hámla ókkol hóde endila farailla maincór uore gorér, eskulot gorér, hospitalot gorér, clinicot gorér, yar baade endila dormo mana de zin niki cuoror kiyang, tuoror kiyang ókkol asé eriya, buijjó né? Cuoror kiyangot marer, yar baade endila refugee campot marer. Te etolla bóli dhoilla bodhoilla mani hámla ókkol goródde yíanolla bóli óre fottí mace mace beca beci morer ar gali ór en hoiyóre hoór. Yar baade endila aró beca beci endila manúic ókkol zin niki moredde asé, in baade yó ar zin baki zinda asé de asé, ítara hóde beca beci dhorot hófor mazé asé. Kiyólla háwai hámla ókkol zin niki goródde asé, inor zoriya dhoilla bodhoilla. Toi etolla bóli óre international endila duniyar torfóttu endila ítarar uore, mani military councilor uore action loibolla bóli óre dorhás gorér. Toi yar baade aró tolottú leikké de, endila uggúa mani Dola Nume hoiyóre endila uggúa mani ki nohó, ítarar family ttu honikka moijjé de bóde eriya endila family r member. Íbar torfóttu hoódde, añára zanibolla saidde, hóde duniyaiye hóde iín dekér né, zin niki Arkanor mazé tákide publicor uore soledde asé, bec bec zin niki genocide ókkol maredde asé, moredde asé, buijjó niya? Te añára nizor góror mazé táki baade hóde añára hóde beca beci dhorot hófor mazé hóde zindigi guzarir. Kiyólla hoódde hoilé añárar uore endila bum ókkol maredde yíanolla bóli. Buijjó niya? Yar baade endila aró kessú eçé dhoilla bodhoilla leikké de asé, yáni hóde duniyar kanun motabek hóde, international kanunor motabek hóde, endila zin niki dehíta public ókkol asé de asé, ítarare hefazot gora foré de, ítarare mone zen zen mone hoó enen endila dhal hísabe estemal goré de no, buijjó niya? Te dhoilla bodhoilla hoiyóre eçé hoódde asé. Ehón hotá óilo de, ze thaimor mazé Mog moredde asé, kuir more fán morer, e thaimor mazé duniyar kanun zinda ó, duniyaiye hóde iín dekér né no dekér. Ruáingare maredde thaimor mazé ekká tuáñra benizamor mazé, Ruáinga mori baade Mog moijjé hoiyóre tuáñra yáto nizamor mazé, benizamor mazé boi táko. Yar baade hoóde duniyar kanun motabek decítte maincóre hoóde sóola foré de, ítarare dhal hísabe estemal goré de no en hoóra. Rohingyare estemal goré de dhal hísabe kessú military loizor ar kessú Mog bagi loizor. Mazé mazé larái goríbar somot Rohingyare estemal gorér. Etaiyar mazé ekká duniyar kanun tuáñrattu mone no foré. Kutta more hon moriba, hon no niya nizor decót farat góror mazé táki baade yó bóle ítara beca beci dhorot hóufor mazé asé. Buijjó né? Onoráttu yián buzá foré de bái enol. E mozlum Rohingya koumore taráttu mone zen zen mone hoó zalem ókkole zulum gorí baade nizor decóttu farattu bair goríyore tará cántir sáñte Arkanor mazé zindigi guzaribo buli tháijje de. Honó hálotot honódin zindigi guzari no faribá. Buijjó né? Tuáñrar uore Allar ahaya tháçal, eddíkka militarir torfóttu aibó, ar eddíkkattu Rohingya koumor bútore aksoriyot begairot óileyo, gairot ola mair fuain ókkol asé, ítara tuáñrare honó hálotor mazé Arkanor mazé tákito no dibó, ziín niki Mog bagi namor Mog terrorist ókkol asé de asé. Buijjó né? Yáte Mog bagi ókkole de hámica hoówa. Mog bagi ókkole zattú aza gorí no faille, baade lora sora gorí no faille, gáñthi mazé cánti gorí táki no faille, ítara tara ziyó hoó, hoóde ARSA zoriya hoóde awam pablik hoóde zattú zema lora sora gorí no fare, góror mazé táki no fare, murar zu zai no fare, asól no fare de hone ya Mog bagi ókkol hoóde bazai di de hare awam pablik ókkolore. Har zena bok, eggúa thamaibó, Rohingya koum kessú begairot óileyo, din bodin, din bodin, aste aste Rohingya koumottú gairot aibó, gairot aibó thaim mazé, zar zar hók, zar zar fara, zar zar bíça tete saáre thaim mazé, honó hálotor mazé Mog bagi ókkol Rohingya koumor, Rohingyar farat cánti gorí óre tákibolla sar hodin honó hálotor mazé no faribó. Buijjó né? Rohingya koumor hún thánda óiye deri hodinottu ekdin na ekdin de gorom óiye aibó, din bodin, din bodin, honó ekkán mazé bazi óre. E thaim mazé keén goríbo iín. Te yar baade onora eçé fotór mazé dekó diya hófnak uggúa dhahaita, añárattú ar íte hala, siyara tiyara sona bazi ola. Te íte ki goijjé de hoilé íte uggúa dhahait. Endilla gura 5 bosóijja uggúa gura fuare kidnap gorí dóri loi giyé goi íte. Buijjó niya? Toi háir, itar mamala keén óiye de hoilé, zibá niki uggúa 5 bosóijja gura fuare íte dóri óre loi giyé goi. Dóri loi zai baade endilla itare abar awam pablik ókkolor torfóttu dóri baade hókumotoré gosái di. Buijjó niya? Toi mamala ki óiye de hoddé hoilé, eçé zibá niki suspect dekódde asé, itar handor uore zibá niki gura fua dekódde asé ya, e gura fua íbare dóri óre loi giyé goi de íte. Buijjó niya? 5 bosóijja fua. Te fua ítare dóri loi giyé goi de endilla Rohingya refugee camp-ottu loi zai baade, endilla Bangladecor ziyán niki Morissa hoódde asé, e Morissar ekkán bazar mazé ítare loi giyé, loi zai baade ítar family member ókkolor torfóttu thiañ foicá usól goríbolla bóli óre kucíc goijjíl de lak lak thiañ. Toi yar baade ehón mamala endilla óiye de hoilé fua íte zibá niki eçé gunda dekódde asé, hófnak dhahaita. Toi íte bóle endilla ekkán bikecor duanor mazé giyé, endilla ze duanor mazé endilla thiañ foicá lenden goré de asé, thiañ foicá loi de za, tar za mazé fathá de endilla ariya, buzi faijjó né? Te endilla bikecor duanor mazé itare endilla mani ki nohó, dóijje de eriya uggúa zibár nam óilde M Monjur Alom hoiyóre uggúa Bangladecita manúic, íbar torfóttu dóijje, dóri baade tahkikat goijjé, tahkikat goijjé de eçé, mani gura fua zibá asé de asé, íbare íte dóri loi zai baade ítar ma bafottú thiañ foicá usól goríbolla bóli óre kucíc goijjé de yían zani faijjé. Yíanolla bóli óre morot fua íte dhahait, ítare dóri baade ziyán niki Ukiyar fulicor thana asé de asé, Ukiyar fulicor thanar mazé fua ítare foóñsai diyé, fulicor torfóttu ítarar uore tahkikat gorér. Ar zibá niki uggúa 5 bosóijja gura masum bacca asé de asé ya, e gura masum bacca íbare ítar ma bafor hañsé foóñsai diyé, en hoiyóre zanai. Te háir, acá gorí onora buzi faijjó bái, enol dusára hóbor ziyán asé. Yián buzá foribó de nizor gura gara masum bacca ókkol asé, Bangladec Rohingya refugee camp mazé sirif gura fuain no, hoicca, gura, bura, maiyafuain, morotfuain, e gunda ókkole dóri loi zai baade lak lak thiañ ókkol usól goré de hétolla bóli óre nizore nize sóli tákon sa onoráttu, ar onorár gura gara fuain suain ziín niki asé de asé, itaráre yó beca beci sóolon sa, kiyólla hoddé hoilé, dhahait ókkole ekbar zodi dóri loi zar goi de hoilé lak lak thiañ foicá usól goré, háibolla nái, biyaibolla hoçé faibo hoó de, endilla hálot ókkol ói zaibo goi, hétolla uñciyar. Te yar baador hóbor ziyán asé, yián óilde endilla Bangladecor ziín niki 14 lomboror RAB department asé de asé, íbar torfóttu endilla 13 hañsé hañsé maincóre basai loigiyé, onora fotór mazé dekór diya, endilla adom biyari ókkole ek zagar mazé loi zai baade ítarare bañdí óre rakkíl, ítarare gair kanuni Malaysiar mazé foóñsaibolla bóli óre kucíc goijjíl de eriya, buijjó né? Te endilla Bangladecor RAB 15, ítarar torfóttu Marcor 31 tarikor din aní gota haliya guzori giyé de, endilla ratiya fuaittar thaim 1 baze 30 minitor mazé endilla ítara uggúa operation solaiyé, ziyán niki Dokshin Lombori hoiyóre ziyán niki asé de asé Teknafor mazé eriya buijjó niya. Toi yíanor mazé ítararé mani ki nohó dóriyoré rakkíl de. Háir, Bangladecór Reb 15-r riport motafe, toi ítara ziín niki manúic ókkol de zedé asé, íinor mazé morotfuain ó asé, maiyafuain ó asé. Tar ítara bekkúnoré endila mani ekkán góror mazé rakkíl, endila uggúa maiyafuar nam bóle, zibar nam Moriyam Begom. Buijjó niya, íbar góror mazé rakkíl, ítara górottú mani ítararé oinno mikká foóñsai diyé deri. Lekin Bangladecór hókumotor torfóttu zaiyóre ítararé operecon solai baade 13 zon ín bekkúnoré basai loiyé, en hoiyóre zanaiyé. Te háir éçe ziín niki dalal malal sospek mospek accíl uwá, te ítara Bangladecór hókumot ókkole operecon solai táke de yían zani fari baade ítara dáiye goi. Te ziín niki manúic asé de asé 13 zon ítararé basai loiyé, ziínor mazé só zon morotfuain Bangladecítta, sair zon morotfuain Rohingya, yar baade tinnúa maiyafuain Rohingya. Yáni só zon Bangladecítta ar háñt zon Rohingya maiyafuain adde morotfuain eriya buijjó niya. Toi ar ítarar zeggún niki manúic ókkol asé de asé, ítarar identity ziín niki asé de asé, ín bekkún eçé hoiyé de asé, ín honó eçé lamba gorí oré huá no forer, háir zenebok. Toi ín Malaysia zaibolla buli oré kucíc goijjíl de rakkíl de endila manúic ókkolore ítarar Bangladecór hókumotor torfóttu Reb-or torfóttu basai loiyé hoddé eriya. Toi yar baador hóbor ziyán asé, yían óilde de Bangladecór zibá niki Reb 15 asé de asé, ítarar torfóttu Rohingya refugee camp or mazé zaiyóre endila uggúa operecon solai baade beca beci endila hátiyar ókkol, endila army ókkolor uniform ókkol, endila Rohingya refugee camp Baluhali hoddé, yíanor mazé faiyé hoddé motafe zana giyé. Te háir ítara zibá niki operecon solai de asé, íba gota hailla foru guzori giyé de Marecor 29 tarikor din adá fuañitta 2 baze. Location óilde endila ziyán niki Camp 8, Foccím Dhakor ziyán niki Block B, Salisek ziyán hoddé asé yíanor mazé. Endila Bangladecór Reb-or torfóttu endila uggúa kúfiya malumat fai baade operecon solaibolla giyé de eriya buijjó né. Te operecon solaibolla giyé de endila uggúa Rohingya zibar nam óilde Shawkat Hussain buli hoór, yáto Bulu hoileyó foriso gora za, boic óilde 40 bosór. Buijjó niya? Te íba Bangladecór hókumotor torfóttu ítarar góror mazé operecon solaibolla giyé de yían zani fari baade íte dáiye goi. Te ar ítarar torfóttu endila gór yíanor mazé furafuri tuwai baade, sek gorí baade, endila kessú hátiyar ókkol dhoilla borilla luwat faiyé hoddé zana giyé, ziínor mazé niki endila mani pistol óite, yar baade hattuc hoddé ín óite, gulir dana óite, magazine óite, endila beci beci ítara faiyé. Ín baade endila 85 set háñsa háñse mani 85 háñsa háñse uniform ókkol faiyé army ókkolor, íba ítara yakki army hon hobo, buijjó niya? Rohingya refugee camp or mazé íba RSO yó no, ARSA yó no óite fare. Agor zodi ARSA, RSO yáto ARA endila óito buli ítara dóriyoré hoito. Mani endila ki party banaibolla buli oré kucíc goijjíl hon hobo ítara. Endila 85 háñsa háñse ítara uniform, yar baade 210 háñsa háñse tupi yó faiyé, yar baade 30 háñsa háñse helmet faiyé, yar baade endila mani ki nohó 15 háñsa háñse duwali loiyóre guli tulir uwaniyan laga de, endila hodún duwali asé de, army ókkole, military ókkole fine de, endila. Yar baade endila 40 zur háñsa háñse átor moza faiyé, yar baade endila 98 zur háñsa, 98 háñsa háñse endila théngor ziín niki moza asé de asé, ín faiyé, en hoiyóre zanaiyé. Te yar baade zibá niki main suspect asé de asé, íte de dáiye goi de hísabe endila mal saman agin hókumote seng goijjé, baade ítare Bangladecór Reb-or torfóttu endila ehón tuwat asé, en hoiyóre zanaiyé. Te yar baador hóbor ziyán asé, yían óilde Bangladecór hókumotor torfóttu nelaiyé de motafe onora fotór mazé dekódde yá, háñtto háñsa háñse maiyafuain iínoré Adom Biyarir átor torfóttu endila Bangladecór endila border guard fulicor torfóttu ítararé basai loiyé hoddé zana giyé, ítarar endila gair kanuni endila Malaysiar uzu anibolla buli oré kucíc goijjé endila Bangladecór ziín niki doriyar lainor fous ókkol asé eriya buijjó né, zibá niki uggúa commander, zibár nam óilde Shobbir Alom hoiyóre, endila goto guzori giyé de Marecor 31 tarikor din goto hailla foru ratiya eriya buijjó né. Endila mani, sorry, ratiya homor dinot adá duijja ítararé mani operecon solai baade Adom Biyari ókkolor átottú ítararé basai loiyé hoddé zana giyé. Te háir ítararé mani operecon solaiyóre dóijje de endila Marecor 30 tarikor din duijjar thaim, mani asóror age endila 4 baze de tunor mazé. Buijjó niya? Ítara ziín niki maiyafuain dekódde asé, ítararé dhoilla borilla baldi baade, mani Malaysia anibolla buli oré kucíc goijjíl hoddé eriya. Ín lamba detail beci likké de asé, bái, enolai nai edún detail hobolla no saidde eriya, buijjó né? Eri kessú Bangladecítta asé, ar kessú Rohingya asé, en hoddé zana giyé. Inor detail aró lamba asé. Te yar baade endila arekkán hóbor, onora eçé fotór mazé dekódde hodún manúic ókkola, endila 14 háñsa háñse Bangladecítta zailla ókkol, iínoré Mog Bahi namor Mog terrorist ókkol ziín niki asé, ítara endila zalemi hámla gorí baade nabdoijjar mazé ítara mas saádde thaimor mazé dóri loi giyói. Ítarare endilla abar Bangladecór hókumotor torfóttu wafes súrai baade endilla Bangladecór mazé loi ainné hoódde endilla zana giyé. Toi yar baade ar Mog Bahi namor Mog terrorist ókkole ítarare dóri loi zai baade endilla beca beci marifit zulum ókkol goijjé hoódde endilla zana giyé, zetodin foijjonto niki ítara Mog Bahir átor mazé dóri óre rakkíl de asé e motafe. Toi yar baade aró zanai de motafe, toi ítara ze niki manúic ókkol asé de asé, ítarare dóri loi zai baade Mog Bahi ókkole endilla ze niki Bangladecór Saint Martin doriya hoódde asé, yíanor mazé ítara mas saádde thaimor mazé endilla ítarare dóri loi zaiyóre rakkíl de 3 din hañsé hañsé. Toi yíanor mazé beca beci marifit goijjé hoódde zana giyé, ítarare dóri loi giyói de endilla goto guzori giyói de Marecor 28 tarikor din binnar thaim endilla 7:30 baijjé de tunor mazé tinnán hañsé hañsé but, 14 hañsé hañsé zailla ókkolore ítarare nabdoijjattú Mog Bahiye dóri loi giyói de, buijjó niya? Te hér ar ítarare eri diyé de goto hailiya Marecor 31 tarikor din endilla abbar Bangladecór endilla ekkán kemp ziyán niki Bormar adde Bangladecór bordari elaka ariya, buijjó né? Endilla raitor 10 bazi ítarare Cáfoddiya báiyore eri diyé hoódde endilla zana giyé. Inor babote eçé aró lamba detail lekké de asé, zin niki manúic eri diyé de asé, inor mazé zama óilde Mustafizur Rahman, 40 bosór, Forid Hussein, 30 bosór, Robiul Hasan, 17 bosór, Abul Kalam, 30 bosór, baade Mir Kashim Ali, 40 bosór, Giyasuddin, 25 bosór, Salauddin, 18 bosór, Muhiuddin, 22 bosór, Hussein Ahmod, 38 bosór, Molla Kalu Miya, 55 bosór, Abu Taher, 40 bosór, baade Abdul Halek, yar baade Jaber Miya, 24 bosór, Rohimullah, 20 bosór. Te ítarare wafes e ódode Mog Bahi ókkole dóri loi zai baade marfit gorí zai zulum gorí óre eri diyé hoódde zana giyé. Ar zena ók bái, enóle eçé aró Mog Bahi ókkole dóri loi zaiyóre beca beci manúic ókkolore raikké de asé, aijjó eri no de de endilla beca asé. Inor babote beca beci detail lamba lekké ba. Te Mog Bahi ókkolor target óilde nabdoijjattú zalemi hámla gorí óre dóri loi zagói. Loi zai baade Mog Bahi hoódde ki añára sailé hondilla fari só, yían hoiyóre Bangladecór hókumotoré Mog Bahir muúntu norom gorón, mani Mog Bahir fot dóraiyóre wafes súron hotá óilde endilla ar inore.